ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল ফ্লেমিংগো নামৰ কিতাপখনৰ প্ৰ'জ ছেকশ্যনৰ 2 মাৰ্ক শৰ্ট কুৱেশ্যন আহে 2 মাৰ্ক শৰ্ট কুৱেশ্যন 30 ৰ পৰা 40টা শব্দৰ ভিতৰত লিখিব লাগে সেই প্ৰশ্নখিনি আজি ফ্লেমিংগো নামৰ কিতাপখনৰ গোটেইকেইটা লেছনৰ ইতিমধ্যে পৰীক্ষাত অহা আৰু এডিশনাল ইম্পৰ্টেন্ট প্ৰশ্নখিনি ইয়াত আলোচনা কৰা হ'ব এই ভিডিঅ'টোৰ শেষলৈকে থাকিব বুলি আশা থাকিল Who was John Rowntree 2022 চনত এই প্ৰশ্নটো আহিছিল John Rowntree এখেতৰ জন্ম হৈছিল 1906 চনত আৰু মৃত্যু হৈছিল 1975 চনত was the last British senior conservator of Forest of Assam he is the author of the lesson memoirs of a Sutta Sahib আগত 1 নম্বৰ প্ৰশ্নত আমি ইয়াৰ কিছু ইনফৰমেশন দিছিলো যদিও 2 নম্বৰ আহিলে এই গুটেখিনি কথা লিখিব লাগিব এই সেন্টেন্সটো লিখিব লাগিবই last British senior conservator of Forest of Assam আৰু তেখেত যে memoirs of a Sutta Sahib নামৰ পাত্ৰীৰ লেখক এই কথাটো লিখিব লাগিব He was called the Sutta Sahib in the lesson. তেখেতক এই লেছনটোক Sutta Sahib বুলি কোৱা হৈছিল। India's independent ভাৰতবৰ্ষৰ স্বাধীনতা লাভ কৰাৰ পিছত he went back to England and took the work as a journalist and media commentator. ভাৰতবৰ্ষৰ স্বাধীনতা লাভ কৰাৰ পিছত তেখেত ইংলেণ্ডলৈ পুনৰ ঘূৰি গৈছিল আৰু তাত গৈ জাৰ্নেলিষ্ট সাংবাদিকতা আৰু ধাৰাভাষ্যকাৰৰ কাম কৰিছিল বা কামত নিয়োজিত হৈছিল। What character of the north bank of Brahmaputra did John Rowntree refer to? Brahmaputra নদীৰ উত্তৰ পাৰ সম্পৰ্কে John Rowntree কি ক'ব বিচাৰিছে? According to John Rowntree মতে north bank of the Brahmaputra has peculiar characteristics. Brahmaputra নদীৰ উত্তৰ পাৰৰ এক আছুতীয়া বৈশিষ্ট্য আছিল। During cold weather it was delightful. এটো মন কৰিব লাগিব ইয়াত ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ উত্তৰ পাৰ সম্পৰ্কে কৈছে ৰেইনি সিজন কোৱা নাই আটাইকেইটা সিজন লিখিব পৰা যাব মানে কোল্ড সিজন ৰেইনি সিজন দুইটা লিখিব পৰা যাব ইয়াত বহুতে প্ৰশ্ন লিখোতে ভুল কৰা দেখা যায় অকল ৰেইনি সিজন লিখে কিন্তু এই প্ৰশ্নটো সিজন সম্পৰ্কে কোৱা হোৱা নাই ইয়াত উত্তৰ পাৰ সম্পৰ্কে ৰন্ট্ৰীৰ মতামতটো হেড বিচাৰি হৈছে হেকানে আমি কোল্ড ওয়েদাৰটো লিখিম During cold weather it was delightful শীতকালত ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ উত্তৰ পাৰটো আছিল খুব মনোৰঞ্জক But rainy season was very dangerous. কিন্তু সেই একে জেগাই বৰষুণৰ বতৰত খুবেই ডেঞ্জাৰাস আছিল It was best avoided in rainy season because it was hotbed of malaria. বৰষুণৰ বতৰত বা বৰ্ষা কালত উত্তৰ পাৰ ভ্ৰমণ কৰাৰ পৰা মানুহ বিৰত থাকে কিয়নো এই জেগাডোখৰ আছিল মেলেৰিয়াৰ বাবে এই ঠাইত খুব মেলেৰিয়াৰ প্ৰাদুৰ্ভাৱ হৈছিল Traveling at the time was quite problematic. আৰু ৰেইনি সিজনত উত্তৰ পাৰত ট্ৰেভেলিং কৰাটো ভ্ৰমণ কৰাটো আছিল খুবেই সমস্যাজনক Question number 3 Briefly describe the scene observed by the author from the veranda of his bungalow on the bank of the Brahmaputra. ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ পাৰত থকা লেখকৰ বাংলোৰ পৰা কি দৃশ্য দেখা গৈছিল কি সিনাৰি দেখা গৈছিল বা কি দৃশ্য তাৰ পৰা অবজাৰ্ভ কৰিব পৰা গৈছিল 14 16 18 20 একেবাৰে বছৰ ৰিপিট হৈছে ইয়াৰ অহাৰ সম্ভাৱনা নথকা নহয় From the veranda on the top of Portico the author had a splendid view of the river and its shipping and beyond the Himalayas লেখকৰ বাংলোৰ পৰ্টিকৰ পৰা তেখেতে ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ এক খুব স্প্লেন্ডিড ভিউ সুন্দৰ এক দৃশ্য উপভোগ কৰিব পাৰিছিল The Peacock Island in the middle of the Brahmaputra where the dome of a Hindu temple could be seen was another viewable thing. এই পৰ্টিকৰ পৰা দেখা পোৱা আন এক সুন্দৰ দৃশ্য আছিল ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ মাজত থকা সেই পিকক আইল্যান্ড বুলি এটা দ্বীপ যিটো দ্বীপত এটা হিন্দু মন্দিৰৰ চূড়াটো দেখা গৈছিল The author makes fun of the island as the name of the island was Peacock Island but only monkeys were seen there. লেখকে এই দ্বীপটোক লৈ কিছু ব্যংগাত্মক সুৰত কৈছে যে যদিও এই দ্বীপৰ নাম পিকক আইল্যান্ড আছিল মোৰা চৰাইৰ দ্বীপ বুলি নাম আছিল কিন্তু কেৱল বান্দৰহে তাত পোৱা গৈছিল বা দেখা গৈছিল Give a brief description of the Peacock Island. এবাৰ পিকক আইল্যান্ডৰ এক বৰ্ণনা দিব আহিছে ইয়াৰ বহুত শব্দ ৰিপিট হ'ব কিয়নো যেতিয়া লেখকে পৰ্টিকৰ পৰা দৃশ্য উপভোগ কৰাৰ কথা পিকক আইল্যান্ড আহি গৈছিল তেতিয়া সেই পিকক আইল্যান্ডত থকা কথাখিনি ইয়াতো ৰিপিট হ'ব নহয় জানো The Peacock Island
Umananda Island is in the middle of the Brahmaputra by Guwahati. Peacock Island যেটোক উমানন্দ দ্বীপ বুলি কোৱা হয় হেয়া ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ পাৰত গুৱাহাটীৰ ওচৰতে অৱস্থিত where the dome of a Hindu temple Umananda temple could be seen the Hindu মন্দিৰৰ চূড়া দৃশ্যমান যেটো মন্দিৰ আসলতে উমানন্দ মন্দিৰ হে the author makes fun of the island as the name of the island was Peacock Island but only monkeys were found there লেখকে এই দ্বীপটোক লৈ কিছু ব্যংগাত্মক কৈছে যে যদিও দ্বীপৰ নাম পিকক আইল্যান্ড কেৱল বান্দৰহে তাত পোৱা গৈছিল What is a marboat and how is it operated marboat কি বা মাৰনাও কি আৰু ইয়াক কেনেকৈ অপাৰেট কৰা হয় Marboat is a special kind of ferry in which two open boats are tied together and covered with a plank platform মাৰনাও হৈছে দুখন সৰু সৰু নাও একেলগ কৰি কাঠেৰে বা কাঠৰ তক্তাৰে ইয়াক বান্ধি লোৱা হয় একেটা কৰি লোৱা হয় its operating system is more special ইয়াৰ কাম কৰাৰ বা ই চলাচল কৰাৰ পদ্ধতি এক বিশেষ it is paddled across the river কেতিয়াবা বঠাৰেও ইয়াক চলোৱা হয় or it is operated with the help of a running cable connected to either sides of the river নাইবা বেছি ইন্টাৰেষ্টিং ওয়েটো আছিল নদীৰ দুই পাৰে কেবল কানেক্ট কৰি ৰছী কানেক্ট কৰা হয় আৰু এই ৰছীৰ সহায়ত ৰছীত ধৰি ধৰি টানি টানি নাও পাৰ কৰা হৈছিল the marboat is pushed from one side to opposite by the force of the current অৱশ্যে এই ৰছীৰ সহায়ত বা কেবলৰ সহায়ত যেতিয়া অখান নাও চলাচল হৈছিল সেই সময়ত পানীৰ খুতেও সহায় কৰিছিল নাইবা পানীৰ খুতৰ বিপৰীতেও যাবলগীয়া হৈছিল What unusual visitor did John Rountree have in his bungalow one night? এদিনাখন ৰাতি জন ৰন্ট্ৰীৰ বাংলো কেম্পাছত এক অদ্ভুত অতিথি প্ৰৱেশ কৰিছিল সেই অদ্ভুত অতিথি কি আছিল The unusual visitor that John Rountree had in his bungalow one night was nothing but a tiger. এই অদ্ভুত অতিথি কোন আছিল বাঘ এটা আছিল Most probably it was washed up by a flood. খুব সম্ভৱ এই বাঘটো বানপানীত উটি আহিছিল He also sometimes noticed pug marks of large cat in the bungalow campus. তেখেতে মাজে মাজে তেখেতৰ বাংলো কেম্পাছত large cat মানে বাঘৰ খুজৰ চিন দেখা পাইছিল Question number 7 What does Rountree say about the river banks of the Manas sanctuary? মানস অভয়াৰণ্যৰ নদীৰ পাৰৰ বিষয়ে লেখকে কি কৈছিল ইয়াৰ আমি 1 মাৰ্কৰ কোৱেশ্চন ইতিমধ্যে কৰিলো 2 মাৰ্কৰ কাৰণে কিছু বহলাই লিখিব লাগিব River banks of Manas sanctuary were the favorite site for the governor's Christmas camp. মানস অভয়াৰণ্যৰ নদীৰ পাৰবিলাকে আছিল গভৰ্ণৰৰ ক্ৰিসমাস চাউনিৰ বাবে আটাইতকৈ প্ৰিয় ঠাই Rountree said that it has special duty to build and decorate camps for which he sometimes receives letters of thanks. মাজে মাজে Rountree প্ৰধান এটা বিশেষ ডিউটি আছিল বিশেষ দায়িত্ব আছিল এই ক্ৰিসমাস ক্যাম্প বিলাক সজাই পৰাই তোলাটো আৰু এই ক্ৰিসমাসৰ সময়ত এনেকৈ ক্যাম্প সজাই পৰাই তোলাৰ কাৰণে Rountree কেতিয়াবা গভৰ্ণৰৰ পৰা letters of thanks ধন্যবাদৰ পত্ৰও পাইছিল What is the belief about the dividing channel between Peacock Island and the mainland of Guwahati that the author mentions? লেখকে উল্লেখ কৰা ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ মাজত এই Peacock Island আৰু ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ গুৱাহাটীৰ মাজৰ এই নলাটোৰ বিষয়ে জনবিশ্বাসটো কি আছিল বুলি কৈছে What is the belief about the dividing channel between Peacock Island and the mainland of Guwahati that the author mentions লেখকে উল্লেখ কৰা গুৱাহাটী আৰু Peacock Islandৰ মাজতে নলা সম্পৰ্কীয় জনবিশ্বাসটো কি আছিল The water of the Brahmaputra between Peacock Island and the mainland of Guwahati shrank and just a channel remained in winter season ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ মাজত থকা Peacock Island আৰু গুৱাহাটীৰ মাজৰ কম পানী থকা প্ৰায় নলা সদৃশ মানে শীতকালত ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ পানী শুকাই গৈ প্ৰায় নলা সদৃশ হৈ গৈছিল
It was believed that if the channel between the Peacock Island and the mainland of Guwahati dried up completely, ইয়া বিশ্বাস কৰা হৈছিল যে গুৱাহাটী আৰু পিকক আইলেণ্ডৰ মাজৰ এই নলা সদৃশ পানীখিনি যদি কেতিয়াবা একেবাৰে শুকাই যায়, it would indicate the end of British Raj. এয়া ভাৰতবৰ্ষত ব্ৰিটিছ ৰাজৰ অন্ত পৰাৰ চিন হ'ব. In some years it was about to dry up. কেতিয়াবা কেতিয়াবা প্ৰায় শুকাই যাওঁ অৱস্থা হৈছিল. The author was not aware whether it dried up completely in 1947 when British Raj came to an end in India as India got freedom. 1947 চনত যেতিয়া ভাৰতবৰ্ষে স্বাধীনতা লাভ কৰিছিল, সেই সময়ত এই নলাটো সম্পূৰ্ণৰূপে শুকাই গৈছিল নে নাই লেখকে ক'ব পৰা নাই. Why was Professor Malkani's action of offering shelter to Gandhi extraordinary? Professor Malkani was a government employee. On the other hand, Gandhi came to Muzaffarpur to fight for the peasant against government. A government employee giving shelter to a man who fights against government was not considered normal in those days, so it was of course extraordinary. How was the solution to the problem of indigo sharecropper of Champaran found? The sharecroppers in the leadership of Gandhi fought a long battle against the existing sharecropping system, rather injustice to them, and finally sought out a solution too. Gandhi demanded 50% repayment, of which had been illegally and deceitfully extorted. Finally, it was settled at 25% refund. Why did Gandhi choose to go to Muzaffarpur first before going to Champaran? Gandhi chose to go to Muzaffarpur first before going to Champaran in order to collect more complete information about the real condition of the peasant than Rajkumar Shukla could provide him. What was the incident that prompted Gandhi to raise his voice of protest against the British? The Champaran episode was the incident that prompted Gandhi to raise his voice of protest against the British. The public support that Gandhi witnessed in Champaran made him more resolute and more courageous to raise voice against the white rule. Why was the Champaran episode so significant in Gandhi's life? Or why do you think Gandhi considered the Champaran episode to be a turning point in his life? Champaran incident is the first civil disobedience in India that had triumphed. This successful experience made Gandhi realize that civil disobedience can go a long way in freedom struggle. So he considered the Champaran episode to be a turning point in his life. Thus the episode is very significant in Gandhi's life. Question: why was the lesson called the last lesson 2014 AHSEC? It was the last French lesson. Jetiai likhiba last lesson, tetiai last French lesson boli likhiba. As the result of Franco-Prussian War, Alsace and Lorraine had gone under the hands of Germany. From the next day, only German would be taught in the schools of these two districts. So it was called the last lesson. Question number 2. What had been put up in the bulletin board? Bulletin board কি display করা হয়েছিল, কি প্রদর্শন করা হয়েছিল? 2014 তে আহিছিল question 2. The word that only German would be taught in the schools of Alsace and Lorraine was put up in the bulletin board on that day. Besides, all the bad news, draft and orders of the commanding officer of the last 2 years had been put up there. Question number 3. What was friends expected to be prepared with for the day, for school that day? 2015 of the question 2. Friends as well as the other students of the school were expected to be prepared with the rules of participles. The teacher M. Hamel had said that he would question them on participles, but friends did not know the first word about participle. Question number 4. What was the commotion that friends anticipated in the classroom? Friends anticipated, expected expected the usual commotion of great bustle in the classroom, that was from opening and closing of the desk, lessons repeated in unison, and even the teachers rapping on the table that could be heard from the street. Question number 5. Why did friends want to spend his stay out of doors? 2016 and 17 আহিছিল. Friends কিয় সিদিনাখন
স্কুললৈ নগৈ দিনটো বাহিৰতে কটাবলৈ এবাৰ ভাবিছিল Friends wanted to spend his day out of doors for three reasons তিনিটা কাৰণত সি তেনেকৈ ভাবিছিল প্ৰথম আছিল he started late for school যেহেতু পলমকৈ স্কুললৈ ওলাইছিল সেইবাবে হয়তো গালি খাব পৰা that is one reason second the outside environment was much more tempting বাহিৰৰ পৰিৱেশটো স্কুলৰ পৰিৱেশতকৈ বেছি আমোদজনক আছিল লোভনীয় আছিল আৰু number 3 he was expected to be prepared with participles which he could not participles-ৰ নিয়ম মুখস্থ কৰিবলৈ কোৱা হৈছিল যেটো ফ্ৰেঞ্চে সমলি কৰা নাছিল number 6 question number 6 what are M. Hammel's views about the French language 2016 the question to আছিল M. Hammel's views on the French language was very high according to him French was the most beautiful the clearest and the most logical language in the world he was also in the view that all should guard their language Why did M. Hamel not blame French alone for his inability to learn? French যে ভালকৈ লিখা পঢ়া কৰিব জনা নাছিল তাৰ বাবে হেমেল ছাৰে কেৱল ফ্ৰেঞ্চকে দোষাৰোপ কৰা নাছিল তাৰ কাৰণ কি আছিল According to M. Hamel, French alone was not responsible for his inability to learn. He further said parents preferred sending their child to work rather than school. M. Hamel blames himself also because he sometimes gave a holiday just to go for fishing. Question number 8. Will they make them sing in German, even the pigeons? What does the sentence suggest? Pigeon কেজনীও কাইলৰ পৰা জাৰ্মান ভাষাত ৰণ দিব লাগিবনে? এই সেন্টেন্সটোৱে কি suggest কৰিছে? Will they make them sing in German, even the pigeons? This is an emotional sentence uttered by French and even a question against the tyrannic rule of German. This sentence suggests that like pigeons cannot be taught the German language, so they have no right to snatch away the right of the French people. Question number 9. What words did M. Hamel write on the blackboard before dismissing the last class? What did they mean? Class শেষ কৰাৰ আগে আগে ক্লাছত বোৰ্ডত কি লিখিছিল হেমেল ছাৰে আৰু এই লিখাখিনিৰ অৰ্থ কি আছিল M. Hamel wrote the words Bible of France on the board before dismissing the class as it was the last lesson. Or your meaning আছিল the words Bible of France meant long live France. Question number 10. What would France love to do on that sunny morning instead of going to school? স্কুললৈ যোৱাৰ পৰিৱৰ্তে সিদিনাখন কি কৰিবলৈ ভাল পালেহেঁতেন French would love to enjoy the tempting and outside environment like fine weather, drilling of Prussian soldiers behind the sawmill, and chirping of the birds on that sunny morning instead of going to school. Why did not Sophie want Jancy to know about her story with Danny? Dannyৰ লগত Sophie যে এটা কাল্পনিক গল্প সাজিছিল এই গল্পটো জেন্সিয়ে নজনাটো কিয় Sophie বিচাৰিছিল Sophie did not want Jancy to know about her story with Danny Casey because Sophie knew that Jancy was a girl who cannot keep secrets. Sophie তেনে বিচাৰিছিল কিয়নো তাই জানিছিল যে Jancy এগৰাকী এনে ছোৱালী যি গোপন কথা পেটত ৰাখিব নোৱাৰে. One more reason was that perhaps Jancy would not believe her imaginary story as the letter was more practical. ইয়াৰ আন এটা কাৰণ আছিল Sophie বান্ধৱী জেন্সি যেহেতু এগৰাকী প্ৰেক্টিকেল বাস্তৱ বিশ্বাস কৰা ছোৱালী আছিল আৰু তাই নিশ্চয় Sophieৰ এনে কাল্পনিক কাহিনীক বিশ্বাস নকৰিব সেইবাবেও Sophie জেন্সিয়ে তাইৰ এই কাহিনীটো জনাটো বিচৰা নাছিল What job is Geoff engaged in? Does he entertain wild and impractical dreams like his sister? What work does Geoff do? কেবা পঢ়া হৈছিল 2020-17-18 ইয়াত প্ৰশ্নৰ প্ৰথম অংশত লিখা আছে What job is Geoff engaged in? Geoff is engaged as an apprentice mechanic. Geoff এগৰাকী শিকাৰু মেকানিক হিচাপে নিয়োজিত বা কৰ্মত নিয়োজিত আছিল Does he entertain wild and impractical dreams like his sister? ভনিয়েকৰ নিচিনাকৈ অবাস্তৱ কল্পনা তাই জিঅফে বিশ্বাস কৰিছিল নে No, Geoff does not entertain wild dreams like his sister. Though he listens Sophie attentively but speaks less and works more, he has realistic approach of life unlike his sister.
জিঅফ যেহেতু ৰিয়েলিষ্টিক এপ্ৰোচত বিশ্বাসী আছিল আৰু সেইকাৰণে সফিৰ এনে কাল্পনিক গল্প বিশ্বাসো কৰা নাছিল নাইবা এনে কাল্পনিক সফিৰ নিচিনাকৈ জিঅফে কল্পনা ৰাজ্যটো বাস কৰা নাছিল Question number 3. What are the other options that Sophie dreams of besides owning a boutique? Sophie বুটিকৰ মালিক হোৱাৰ উপৰিও আৰু কি হোৱাৰ সপোন দেখিছিল Sophie is an unrealistic, unattainable dreamer. Sophie আছিল এগৰাকী অবাস্তৱ আৰু অসাধ্য কল্পনা কৰা এগৰাকী ব্যক্তি She dreams of owning a boutique. Sophie বিলাসী বস্ত্ৰ বিপণীৰ মালিক হোৱাৰ সপোন দেখিছিল Besides owning a boutique, এই বুটিকৰ মালিক হোৱাৰ উপৰিও she dreams of being an actress. এগৰাকী এক্ট্ৰেছ হোৱাৰ সপোন দেখিছিল and even to be a fashion designer. নাইবা কেতিয়াবা ফেশ্বন ডিজাইনাৰ হোৱাৰো কল্পনা কৰিছিল In reality, কিন্তু প্ৰকৃততে she was fit to work in biscuit factory. প্ৰকৃততে তাই বিস্কিট ফেক্টৰীত কাম কৰাৰ বাবেহে যোগ্য আছিল Question number 4. What was incongruous about the delicate bow which fastened the apron string of Sophie's mother? Sophieৰ মাকে পাকঘৰত কাম কৰিবৰ কাৰণে অতিৰিক্ত যি পোছাক পৰিধান কৰিছিল সেই পোছাকৰ ফিতাৰ গাঁঠিডালৰ কি বিসংগতি দেখা দিছিল বুলি প্ৰশ্ন সোধা হৈছে The delicate bow that fastened the apron string of Sophie's mother was about to lose and open due to hard work. Sophieৰ মাকে দিনটো পাকঘৰত কাম কৰি এই অতিৰিক্ত কাপোৰ পিন্ধি আছিল তাৰ ফিতাডাল প্ৰায় খুল খাই যোৱা দেখা গৈছিল আৰু এয়াই বিসংগতি আছিল Question number 5. What theme does the story Going Places explore? Going Places নামৰ পাঠটিত কি বিষয়বস্তুৰ আলোকপাত কৰা হৈছে Going Places explores the theme of adolescent fantasy and hero worship. Going Places নামৰ পাঠটিত কৈশোৰৰ অবাস্তৱ কল্পনা আৰু বীৰ পূজা এই দুটা বিষয়বস্তুৰ আলোকপাত কৰা হৈছে This story shows us how the teenage period is dominated by unrealistic dreams and hero worship. এই ষ্টৰীয়ে আমাক এই কথা দেখুৱাই দিছে যে টিনেজ পিৰিয়ডটো কেনেকৈ আনৰিয়েলিষ্টিক ড্ৰিমত মানে অবাস্তৱ কল্পনা বা অবাস্তৱ সপোনত আৰু বীৰ পূজাত এই টিনেজাৰসকল মত্ত হৈ থাকে In this period they desires to achieve impossible. এই সময়ত তেওঁলোকে অসাধ্য সাধন কৰিব বিচাৰে They want to become and act as their hero whom they adore in this age. এই বয়সত যিজনক তেওঁলোকে বীৰ পূজা বা নিজৰ আদৰ্শ বুলি মানি লয় সেই তেখেতৰ দৰে কাম কৰিব বিচাৰে আৰু তেখেতৰ দৰে হ'ব বিচাৰে What kind of person was Geoff? Geoff কেনে ধৰণৰ ব্যক্তি আছিল Geoff is an important character in the story. He is Sophie's elder brother. He is an apprentice mechanic who left school 3 years ago. He speaks less and walks more. He is the only one who listens to Sophie's fantasy. Geoff does not entertain wild dreams like his sister. Sophie envies his life of freedom. Why did Jancy feel sad hearing about Sophie's dream? Jancyৰ কিয় বেয়া লাগিছিল যেতিয়া Sophieৰ সপোনৰ বিষয়ে জানিব পাৰিছিল Sophie was an unrealistic girl who had unattainable dreamy vision. Sophie এগৰাকী অবাস্তৱ অসাধ্য কল্পনা কৰা ছোৱালী আছিল She dreamed to own a boutique, become an actress and even to be a fashion designer. তেখেতে যেহেতু বিলাসী বস্ত্ৰ বিপণীৰ মালিক হ'ব বিচাৰিছিল নাইবা এক্ট্ৰেছ হ'ব বিচাৰিছিল নাইবা ফেশ্বন ডিজাইনাৰ হ'ব বিচাৰিছিল On the other hand, Jancy, who was a practical girl, knew that Sophie was fit to work in biscuit factory. Jancy যেহেতু এগৰাকী প্ৰেক্টিকেল ছোৱালী আছিল আৰু তাই জানিছিল যে Sophie প্ৰকৃততে বিস্কিট ফেক্টৰীত কাম কৰাৰ বাবে যোগ্য আছিল and would never be able to fulfill her unrealistic dreams. আৰু জানিছিল যে Sophieৰ এই অবাস্তৱ কল্পনা বা সপোন কেতিয়াও বাস্তৱত পৰিণত নহয় So she felt sad hearing Sophie's unattainable dream. আৰু সেইভাবে Sophieৰ এনে চিন্তাত Jancyৰ
বেয়া লাগিছিল বা বিষণ্ণ হৈছিল Why was Sophie fascinated by Danny Casey? Was it a one-sided affair? Sophie Danny Caseyৰ দ্বাৰা কিয় মোহিত হৈছিল এয়া one-sided affair আছিল নেকি Sophie was very fascinated by the young Irish football star because she was always lost in a dreamy world where she imagined Danny Casey meeting her. Sophie Danny Casey দ্বাৰা মোহিত হৈছিল কিয়নো Sophie কেৱল Danny Casey কল্পনাই কৰিছিল She never met Danny Casey in reality. প্ৰকৃততে Danny Casey কেতিয়াও লগ পোৱা নাছিল Yes, it was purely Sophie's one-sided affair. আৰু ইয়া প্ৰকৃততেই বা সম্পূৰ্ণৰূপে Sophieৰ একপক্ষীয় affair আছিল